khat ah voi hnih voi thum tal hi cu mission rianṭuannak kong hi chim kho seh ti hi ka saduhthah a si i nihin i hleice in mission kong hi chim ka duhmi a si. Nihin cu angki rang le bawng midak ka ti i Asangpa te group ka zoh hna i keimah he kan i fawm. He Asangpa te group cu ka si lo kan nih he a ceu te he Jeremiah pa te sang kan si i kan min kha kan chim law hna lai i Jerusalem kan si. Jerusalem sang kan si i hmailei ah kanmah hlaremh nan kan thiah ti cun kannih zong he uniform dang ten tuah ve kan hau men lai. He hmat petu tete zong an chiah hna te ka theih i uniform nih hin hmat tampi a kan bawmh lai te kan ruah i kanmah sang a phak tikah ṭha tein remh khawh kan i zuam ve lai ti kha chim ka duhmi a si. Asile Bible thiang hmunkhat te ah pakhatnak ah kan relṭi hna lai. Lamkaltu a ngan pakhat a hme pariatnak te kha kan dihlak tein relṭi ko hna usih. Lamkaltu ngan pakhat a hme pariat relṭi hna usih. Asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judea ram vialte le Samaria ram ah le vawleicung khuazakip ah ka tehte nan si lai tiah ti hna. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Amen. Kan Bible ca chungah hin kan rel tikah Bible ca hlun le Bible thar zongah hin kan hmuhmi cu Pathian nih hin tuah lo awk a ṭha lomi nan tuah hrimhrim lai a timi hi Bible ca chungah zeidah a si tiah cun Exodus a ngan 20 a hme pathum in pasarih, Deuteronomy a ngan panga a hme pasarih in 12 nawlbia pahra kha si. Nawlbia pahra kha nan zulh lai, nawlbia pahra kha nan tuah lai tiah amah Pathian bang nih tuah awkah a pekmi hna a si. Bible cathar ah zeidah tuah hrimhrim ding a timi pakhat cu zeidah si tiah cun Johan a ngan pathum a hme panga. Johan a ngan pathum a hme panga zeidah si kha nan hrin ṭhan awk a si. Ah, nan vei nan huam ahcun hrin ṭhan nan huam lo le hrin ṭhan la ti si loin nan hrin ṭhan bak a hau ti kha nawl peknak bak a pakhatnak kan hmuhmi si. A pahnihnak cu nihin i kan chimmi hi si. Matthai ngan 28 chung kha kan dihlak kan theih zungzalmi a si i mission rianṭuannak kong hi nan duh a duh lo ah Pathian fialmi rian a si timi hi Bible ca chungah hi pathum hi kan hmuh khawhmi an si. Cucaah cun kannih Khrihfabu zong hi a Pathian dawtnak thawngin mission rian kan ṭuan i Khrihfabu kan derh bak te khan mission mission ah minung CBC USA he i fonh in mission rian ah kan i tel minung tete zong kan hei thlah ve hna nihin ni caan tiang Pathian nih lam a kan hruai i mission rian kan ṭuan. Email Bruna nih a chimmi cu mei cu a alh kan hmuh tikah a nung tiah chim khawh a si a ti bantukin Khrihfabu zong hi mission rian an ṭuan lawngah hin Khrihfabu a nung tiah chim khawh a si ti a si. Cucaah kan Khrihfabu hi mission rian a ṭuanmi kan si caah a nungmi Khrihfabu kan si ti kha pakhatnak ah chim ka duh. Asiahcun mission timi cu zeidah a si? Mission kan timi hi sullam zeidah a ngeih? Mission timi sullam cu zeidah a si ti si ahcun thlah tinak a si. Latin holh in mitra timi a si i Mirang holh cun to send thlah tinak khi a si. Asiahcun cucu Bible cacang khoika dah kan hmuh khawh ti ahcun Johan a ngan pakul a hme 21 nak kan rel si ahcun cun Jesuh nih cun nan cungah daihnak um ko seh ka pa nih a ka thlah bantuk in kei zong nih kaan thlah ve hna tiah a ti ṭhan hna. Cucu mission timi thlah timi a sullam Bible ca kan hmuh khawhmi a si. A pahnihnak ah Matthai a ngan 28 a hme 19nak kan dihlak kan theih. Cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u. A a va thlah hna, va pek ding thawngṭha va chim ding kha si. A pathumnak, lamkaltu a ngan 13 a hme pathum in palinak ah rawl an ulh in thla an cam dih in an cungah an kut an chuan i an thlah hna. Barnabas le Saul cu Thiang Thlarau nih a fial hna bang khan Seleucia khua ah khan an vung kal i cuka cun Cyprus tikulh ah tilawng in an kal. Khrihfabu hna nih khan an lu cungah thla an campiak hna i cuti cun thawngṭha chim ah an thlah hna. Cucaah cun mission timi a sullam cu thlah a si i Baibal cacang zong a tampi thlah a sinak kong kha kan hmuh khawhmi a si. Mission hi vawlei lei zong in ṭuan khawh a si i Pathian lei zong in ṭuan khawh a si. Atu tahchunhnak ah vawlei lei mission kan timi cu a phunphun sifah ruangah maw vawlei lei taksa lei i bawmhchanhnak kha rianṭuannak tampi a phoih a si tampi a um. Asinatein Pathian lei kam i kannih mission rian kan ṭuanmi cu an taksa lawng si loin an thlarau zungzal nunnak Bawipa sin a phaknak tiang lam a hmuhsaktu kan si. Cucaah cun Pathian lei mission rianṭuan hi a sunglawi khunnak a si. Zeihmanh nih a tluk lomi rianṭuannak a si. Cucu Baibal caah khoika dah kan hmuh khawh tiah cun mission cu thawngṭha chim a si caah Korin kuat khat a ngan 15 a hme palinak chungah Cathiang chung ṭhiamṭhiam ah a ṭial rih bantukin an vui i nithumnak ni ah thawhter a si. Cu thawngṭha kan chimmi cu Jesuh Khrih cu misual vialte caah a thi i a thi hnu nithum hnu ah a tho ṭhanmi Pathian a si timi hi kannih mission pawl nih kan phuanmi thawngṭha cu a si. Cun Johan a pathum a ngan hleiruknak cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah fapa ngeihchunte kha a pe. Cucaah amah zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai. Cucu kannih mission rian a ṭuanmi Pathian thawngṭha aupimi hna nih kan i thimmi, kan Baibal kan chimmi thawngṭha cu cucu a si. A si ahcun mission rian kan ṭuan tikah zei ruang ah dah a biapit biapi tuk in kan chim lengmangmi biapi tuk in kan phaisa le kan sining vialte pek in he tiah kan ṭuanmi a biapitnak tete ka vun chim lai. A pakhatnak a biapitnak cu zei ruang dah a si ti si ahcun zuam i ṭuan, zuam lo i ṭuan lo phun si loin nawl pekmi hrimhrim a si. Ṭuan lo ngah loin ṭuan hrimhrim ding rian a si caah a biapitnak a si pakhatnak. Tunai kan chim bantuk khan Baibal cathar chung hin nawlpeknak pahnih a um i na hrin ṭhan lai timi le mission rianṭuannak a si tiah kan ti cang. Cucaah mission rianṭuan hi nawlpekmi a si. Zumtu kan nunnak ah hin Jesuh Khrih nih hin a kan khamh ti tiang lawng i kan tan ahcun khamhnak a comi kan si ti i kan nunnak, kan lungput, kan sining kan i zatter a si ahcun mission rianṭuannak kong na hnamhei a sei theng lai lo. Mission tangka thawh tikah nan phun nan zai ko lai, a zei tangka thawh tam cu nan ti lai i mission rianṭuan fatin te na lungthin ah a lut theng lai lo. Zeicahtiah mission rianṭuan kan timi cu Pathian nih a fialmi a nawlbia bak kha si. Amah kan zumh ṭung i amah khamhnak kan co ṭung i a nawl ngaih lo cu a si kho hnga maw? A nawl pekmi bak a si caah amah nawl pekmi cu a kan khamhtu pa aho si ti kha kan zumh ko ahcun a nawl pekmi zong kha zulh a hau ve i zumh le tuah a hau ve. Cucaah mission ṭuan kan timi cu a pakhatnak a biapitnak cu nawl pekmi bak a si, ṭuan lo ngah lo a si caah cu nawl a kan petu cu hodah si ti ahcun Jesuh Khrih ṭhiamṭhiam a si. Matthai a ngan 28 a hme 18nak ah vancung in vawlei i a ummi nawlngeihnak vialte cu pek ka si cang. Vancung le vawlei nawlngeihnak vialte cu Jesuh Khrih kha pek a si cang. Kha nawlngeihnak vialte a ngeitu pa nih hin hihi cu nan ṭuan awk a si, nan tuah awk a si tiah nawl a kan pekmi a si caah el awk a ṭha lo. Na seih sa, na seih sa lo kha a biapimi a si lo i tuah ding tu kha kan rian a si. A pahnihnak, zei ruang ah dah mission rianṭuan hi a biapit tiah cun vawlei ah hin thawngṭha an rak her taktak. Vawlei ah hin thawngṭha an rak herh dih, vawlei pi nih hin thawngṭha hi tihal in an rak hal ciomi a si caah kan ṭuan hrimhrim a hau. Roma ngan pahra a hme 14 in 15 nak zeidah kan hmuh tiah cun asinain an zumh lo ahcun zeitindah a min cu an auh khawh lai? Cun bia kha an theih lo ahcun zeitindah an zumh khawh lai? Cun bia cu chimh an si lo ahcun zeitindah an theih khawh lai? Cun lamkaltu kha an thlah hna lo ahcun zeitindah bia cu thanh an si khawh lai? Cathiang nih thawngṭha a chimtu hna ke cu aa va dawh dah a ti bantuk khan a si taktak. Cucaah cun kha thawngṭha vawlei nih a rak halmi, tihal bantuk a rak halmi kha thanh kha kan rian bak a si. Chim lo awk a ṭha lomi a si. Nihin ni ah hin ziah hi tluk mi sen rian kan ṭuanmi zeitin dah si? Kaa kip a pei mi sen rian cu ṭuan a si ko cu tiah kan ti men lai. Nihin ni ah Khrihfa zumtu a simi hna hi kum thong hnih le kum 15 i research an tuahnak ah cun 2.2 billion hrawng Khrihfa kan si. 31% hrawnghrang hi Khrihfa kan si. Atu ah hin 7.2 billion hrawng hi vawleicung minung kan si. Cu chungah 2.2 billion hrawnghrang Khrihfa kan si caah 4.8 billion lengkai hi thawngṭha a thei rih lomi an si. Cu vialte nunnak cu, cu vialte hell ram i va tlak ding vialte cu tuak hmanh usih. Cucaah cun mi sen rianṭuan hi Bawipa fialmi a si lawng si loin vawlei nih hin thawngṭha hi an rak duhmi, an rak tihal bantuk an rak hal dihmi a si caah hin a thanhtu hna nih kan thanh lo ah zeitindah an theih khawh lai? A thlatu hna nih kan thlah lo ah zeitindah an umnak ah cun aho nih dah va chimh lai tiah Rom ah Paul nih ca cakuat a ṭialmi cu a si. Cucaah cun vawlei ah hin thawngṭha hi an rak duhmi a si. 1630 lio ah hin Portuguese ah Bishop Sebastian an timi pa cu Arakam timi khua ah kum nga bakte rian a ṭuan, thawngṭha a chim. Kum nga chung thawngṭha chim natein Khrihfabu a derh kho lo. A pahnihnak ah 1720 ah cu a rianṭuannak hmun ah cun Bishop Vithomi timi le Kalkhi timi an phan ve i cu an pahnih nih thawngṭha an chim lawnglawng ah cun Khrihfabu te an vun dir kho. Khrihfabu pakhat dirnak ah hin kum saupi rau in rian an rak ṭuan. Pathian thawngṭha an theihnak ding ah hin kum saupi rau in an nunnak an caan an pek lawng ah hin Khrihfabu timi hi a dir kho. Kannih Laimi zeitluk in dah mi vanṭha kan si. 1899 Carson Lairam a vun phan i kum ruk hnu lawnglawng ah hin zumtu a hmuh khawh ve. Sinatein kan pale hna nih harnak tampi chungin thawngṭha an rak dirpi caah nihin ah Lairam hi thawngṭha kan dihlak kan theih khawhnak hi si. Zeitluk mi vanṭha dah kan si. Zeidang cu um rih ko seh. Zeidang kan sifahnak, kan lungretheihnak, mi kan tlu lonak, kan fim lonak cu um rih ko seh. Thawngṭha a theimi kan simi, zumtu kan simi hi vawlei cungah mi vanṭha mi miphun kan si. Nihin ni ah thawngṭha thei lomi billion 4.8 lengkai chung lakah thawngṭha theimi kan simi hi a sunglawi taktakmi miphun kan si. Cucaah kanmah bantuk thawngṭha a thei lo mi hna sinah hin thawngṭha chim ding hi Jesuh Khrih nih a kan thlahmi kan si. A pathumnak ah zei ruang ah dah thawngṭha phuan mi senṭuan hi a biapit ti ahcun a rak cohlangtu an nunnak an thlen kan hmuh tik hna hin thawngṭha kan va phuanmi mission rian kan ṭuanmi a sunglawi taktakmi a si. Efesa ngan pakhat a hme pathum chungah zeitindah kan hmu? Kan Bawipa Jesuh Khrih i a Pa le a Pathian cu lawm ko u sih. Zeicahtiah Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin kannih cu Vancung ram ah hin laksawng phunkip kha a kan pek. Kha zum lotu hna kha Khrih he kan pehtlaihter tik hna ah zumtu a kan ser tik hna ahcun kannih cu vancung ram ah hin laksawng thluachuah a phun zakip kan hmuh ti hi Efesa chungah kan hmuhmi a si. Zeitindah kan hmuh rih ti ahcun Mathai chungah mi nih hin vawlei pumpi hi co ko hmanh sehlaw a nunnak a sungh ṭung ahcun zeital a ṭhahnem hlah maw? A ṭhahnem hlah ee. A nunnak cu zeihmanh nih a caw kho lomi a si. Zeihmanh nih cawk khawh lomi vawlei cung sui le ngun chawva vialte hmanh nih cawk khawh lomi thlarau pakhat te kan va cawk khawhmi khi zeitluk in dah a biapi. Cucaah cun kha a zum lomi hna nunnak kan va thlen tikah hin a sunglawi taktak. Vawlei cung thil vialte awngmi hmuh na ngeihmi doctor degree kan ngahmi vawlei cungah mirum billion cuzet kan ngei kan ti nakin zumtu thlarau pakhat kan tlaih khawhmi hi vawlei cung thil nih a cawk khawh lomi a si. Cucaah cun a sunglawi tuk. Kha nunnak kan thlen ruangah khan mission rianṭuan hi a biapi taktakmi rian a si ti kha pathumnak ah chim ka duhmi a si. Palinak ah zei ruangah dah mission rianṭuan hi a biapit? A ṭuantu nunnak ah lunglawmhnak le laksawng a um. Hi rian kan ṭuanmi hi a sawsawh a si lo. Kan dih menmenmi thil a va dih dingmi menmenmi thil a si lo. Pathian nih laksawng nganpi a kan chiahpiakmi kan si. Biathlam a ngan 22 a hme 12nak kan zoh si ahcun Jesuh nih cun ngai hmanh ka ra zau lai. Mi kip an rianṭuan ning cio ah pek awkah ka laksawng cu ka rak i put lai. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Nihin ni har le fe tein kan ṭuanmi kan thawhmi hi a lak a si hrimhrim lo. Jesuh Khrih nih ka ra zau cang lai. Caan sau ka um ti lai lo i nan sinah ka rak rat tikah cun nanmah le nan ṭuan ning cio nan thawh ning cio te khan laksawng he ka rak ra lai tiah kan ti. Cucaah cun a lakah in ruat hrimhrim hlah u. Fangkhat te kan chuahmi, tlawmpal te kan thawhmi cu kan thawh ning cio in amah Jesuh Khrih hrimhrim nih laksawng pek dingah timhcia tein a kan hngahmi kan si. Cucaah cun ka chim lengmangmi Africa i mission rian a ṭuantu pa nih cun Jesuh Khrih na rian ah rianṭuan ve dingin na ka sawm caah kaa lawm tuk ee. Thlacam bu tein a thi i zeitluk in dah mission rianṭuan hi lawmhnak a um i laksawng a um ti hi fiang tein a theih tikah zei bantuk harnak a ton zongah aa lawmh khawhnak a si. Zeitindah kan hmuh rih ti ahcun Salm chungah zeitindah kan hmuh ti ahcun mitthli he thlaici a tuhmi nih lunglawmh aunak he an zun lai. Ṭah buin thlaici a phormi hna nih lunglawmhnak hlasa le facang phal i put in an kir lai ee. Nihin ni ah mitthli he thlaici kan tuhmi lunglawmhnak faphal he a zun dingmi kan si. Abraham Lincoln nih American Civil War lio ah raldohnak ah minung tampi an thi i cu an thih hnu an ruak vuinak dingah thlan apnak Pathian sin apnak a ngeih i cu a chimmi cu American minung hi vialte a thimi hna nih hin an mitthli in nihin ni ah hin American caah thlaici an tuh cang. Thaizing ah cun American ah niceu dawh te a tlang cang lai tiah Abraham Lincoln nih hin minute pathum te bia a rak chim ti a si. Nihin ni ah kan ṭuanmi rian hi a sawsawh si loin Bawipa nih laksawng pek ding a timh cia tein a kan hngah ko ti kha palinak ah chim ka duhmi a si. Panganak ah cun mission rian ṭuan tikah cun philh lo awk thil pahnih a um. A pakhatnak ah mission rian kan ṭuan tikah kan ṭuannak hmun, kan ṭuannak minung hna an biapit tluk in a thlahtu a ṭuantu kan biapi ve ti kha zeitik hmanh philh awk ṭha lo. Cucu Baibal ca tunai te kan relmi kha si. Zeitindah kan rel ti cun lamkaltu a ngan pakhat a hme pariatnak khan asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i cu hnu lawnglawng ah khan hmun zakip ah thawngṭha nan chim lai ti kha si. A pakhatnak ah va kal u thawngṭha va chim u a ti nemmam lo zeidah ti hmasa a nanmah kha Thiang Thlarau in nan cungah ṭhawnnak a um hnu lawnglawng ah khan nan kal lai ti a si. Cucaah kan thlah hlan ah an kan ṭuan hlan ah kanmah kha i check ta kan hau. Kan ṭhawng taktak maw Thiang Thlarau in kan kat maw kan i daw maw kan i rem maw zeitluk in dah Pathian karlak ah kan i pehtlaihnak zeitluk a si ti hi i check ta hmasat kan hau. Zeicahtiah mission rianṭuan cu kum khat lawng kan ṭuan lai ti awk ṭha lo, thla khat lawng kan ṭuan lai ti awk a ṭha lo i kum zet tiang kan ṭuan lai ti hi chim awk a ṭha lomi a si. Cucaah a thlahtu hi kan biapi tuk. Ral an doh tikah hin ral i hmaisuang pawl a kaptu pawl hna an biapit tluk in an hnulei in zei kha rawl a petu, ti a petu, ziankuan a petu pawl hi an biapi tuk. An hnulei in a petu an derthawm i an pek khawh lo ahcun zeitindah ral cu an va kah hna lai? Cucaah cun mission kan thlah tikah kan thlahnak minung hmunhma a biapit tluk te khan kanmah kan biapi ti kha zeitik hmanh ah philh awk a ṭha lomi a si. A donghnak a donghnak cu zeidah si tiah cun mission rian kan ṭuan tikah lungsau tein kan ṭuan a hau te lai. Lungsau tein kan hngah a hau te lai. Long term planning a si. Chikkhat te ah zumtu minung tampi kan hmu colh lai i khika khan tampi an i thleng luaimai lai i kum khat ah cu zet tipil an ing lai ti kha i ruahchan hlah u. Cucaah cun long term planning a si, lungsau a hau. Adoniram Judson hi Kawlram ah kum ruk chung bak rian a va ṭuan tikah hin zumtu pakhat Uno timi lawng hi a va hmuh khawhmi a si. William Carey India kum sarih chung mission a ṭuan hnu lawng ah zumtu pakhat a hmuh khawh. Carson le Laura Lairam ah kum ruk an um hnu lawngah zumtu pakhat an hmuh khawh. Robert Morrison Tuluk ram ah kum sarih mission a ṭuan hnu ah minung pakhat te lawng a hmuh khawh. Henry te nuva ta Tahili tikulh timi ah kum 20 le kum hnih an ṭuan hnu lawngah zumtu pakhat te an tlaih khawh. Jimmy Aldres le hawile pawl Ivory Coast ah kum kua mission rian an ṭuan hnu lawngah zumtu pakhat te an tlaih khawh. Bethel Baptist Church of Texas kum zeizat ah dah zumtu kan tlaih te lai? Khakha short time planning a si lo zia kha atu tein rak i ready u law lungsau tein ṭuan kha rak i tim u. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh.